Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешекенсене пулӑшакансен йышӗ ӳссе пырать. Вӗсен ретне Ҫӗрпӳ районӗнчи Апакасси шкулӗнче вӗренекенсем тӑчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӗ сюжетра. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классенче вӗренекен 25 ачашӑн пӗлтерӗшлӗ те паллӑ кун. Ҫамрӑк пушарнӑй ята тивӗҫни вӗсемшӗн сумлӑ та ҫав вӑхӑтрах яваплӑ. Пирӗн хӑрушсӑрлӑх йӗркисене яланах асра тытмалла. Темӗнле кӑткӑс, йывӑр лару-тӑрура та ҫухалса каймалла мар, теҫҫӗ ачасем. Ыттисене те вӗсем ҫакнах вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн ачасене пушар тухас пулсан хӑйсене тӗрӗс тытма вӗрентмелле. Ҫамрӑк пушар хуралҫисем хӑйсен пурнӑҫне те сыхлама пӗлмелле, ыттисене те вӗрентмелле. Уйрӑмах пирӗн шкулта чи пӗчӗк ачасем виҫӗ ҫултан пуҫласа ултӑ ҫул тарин группӑна ҫӳрекен ачасене эвакуаци вӑхӑтӗнче пӗрле илсе тухма вӗрентеҫҫӗ вӗсем. Шкулта пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрса тӗллевлӗ ӗҫленин усси куҫкӗрет. Пӗлтӗр Апакасси шкулӗнчи саккӑрмӗш класра пӗлӳ илекен хӗрачасем республика конкурсне хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Унтан вӗсен ӗҫне Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва ярса панӑ. Эпӗ пушар хӑрушлӑхӗ конкурсра хутшӑннӑ, иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Раҫҫей шайӗнче. Дружинӑра эпир тӗрлӗ конкурссене хутшӑнатпӑр, тӗрлӗ мероприятисем туса ирттеретпӗр. Пушар сӳнтерекенсен дружинине илнине ҫирӗплетсе Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов ачасене документсем валеҫрӗ. Пулас професси пирки шутласа пӑхма сӗнчӗ. Вут-ҫулӑм сӳнтерекенсен ӗҫне суйлас текенсен физикӑна ҫине тӑрса вӗренмеллине асӑрхаттарчӗ. Аслӑ шкула кӗме ҫак предметпа экзамен тытма тивӗ. Паллах, чӑтӑмлӑ, сывлӑхлӑ, спортпа туслӑ пулни те кирлӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем ҫакнашкал ушкӑнпа республикӑри шкулсене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Ачасемпе викторинӑсем, вӑйӑсем ирттерсе хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтереҫҫӗ, пушар хуралӗн ӗҫӗ пирки каласа параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.